¿Crees que tus ronquidos solo son ruidosos? Pueden poner en juego tu corazón. Mucha gente asume que roncar es normal, pero en realidad es un signo de que algo no va bien en tus vías respiratorias. Un ronquido excesivo puede incrementar la presión arterial, empeorar la salud cardíaca y favorecer el riesgo de sufrir un accidente cerebrovascular. Además, la apnea obstructiva del sueño, muy ligada al ronquido, produce fatiga crónica y falta de concentración. Si te despiertas cansado, con dolores de cabeza o somnolencia, estos ronquidos podrían estar dañando silenciosamente tu salud. No subestimes tus ronquidos. Síguenos para más consejos, guarda este vídeo y compártelo con quien ronca. Es momento de proteger tu corazón y tu energía diaria.